Hamuna angka damang dainang hahaanggingku pinaribot di bagasan goar ni Tuhanta. Di minggunta sadari on dijouhon do hita tu sada tema, dipasuang Debata do ngolu ni jolma i. Tuhan memulihkan kehidupan umat-Nya. Jala masirairainan do i dohot minggu di sandok HKBP sadari on, i ma minggu ekologi. Patuduhon sensivitasta maradophon angka nasa na tinompa, angka suansuanan, angka pahanpahanan, sude lingkungan di na humaliang hita. Alai disungguli turpuk jamita na tajaha on do jolo di mulana i, mongkus ni jolma i mangaragehon sandok portibi on, pola songon i muruk ni Jahowa, parohon aek na sumar, air bah yang dahsyat, laho mangago sude nasa na mangolu di atas tano on. Molo tajaha jo satongkin bindu 6 di jolo ni turpukta on, digombarhon panurat do, seolah-olah menyesal Tuhan menciptakan manusia. Patik hutompa ma jolma i, ala ni hajahatonna, dohot ala ni neang ni rohana, mangalo sangkap ni Jahowa, na mangingathon portibi on hian ingkon dalan laho masihaholongan. Hape gabe dipangke nasida i laho mangago na sada dohot na asing. Digombarhon panurat 1 Musa on do na umposi. Ai ndada holan jolma tu jolma be nasida masiasapan. Alai nunga antara ni jolma maradophon Debata. Ibana didok Debata tu si Noak, pajongjong parau, dung i annon masuk ma hita tu parau i, sasonang hita, gabe siergeterget do i, sigeokgeok do i, girikgirik ni pinggol ni bangso i do i hatiha i, ala ndang siat, ndang masuk tu rohana. Jala molo didok si Noak, hona uhum ma hita molo ndang taoloi Jahowa, i pe gabe geok dihilala, mengkelengkel tong nasida. Manguruuru si Noak. Ala hata na so siat tu rohana dohot tu pingkiranna laho mangoloi Debata. Hamuna angka damang dohot dainang, terutama anak-anak muda remaja, sikap pertama yang ditunjukkan oleh Nuh, meskipun seluruh orang banyak tidak lagi percaya kepada Tuhan, ini perlu dicatat oleh anak-anak muda remaja yang parheheon hari ini, yakni Nuh tampil beda dengan seluruh orang banyak. Dia tidak mau merasa kecil hatinya kalau tidak sama dengan orang banyak. Nuh tidak merasa ketinggalan zaman kalau tidak harus sama sikapnya dengan orang banyak. Sikap dari Nuh ini yang tampil beda dengan kebanyakan orang, sesungguhnya inilah sikap beriman orang percaya yang memiliki sikap sendiri, memiliki integritas sendiri, tidak harus sama dengan orang lain. Oleh karena dia taat kepada Tuhan yang mengasihi Nuh. On ma parjolo pasuan ngolu ni angka jolma di hasiangan on, asa rade hita memiliki sikap sendiri marojahan tu hata ni Debata, so pola ingkon tersandra ibana paihut-ihut sikap ni natorop. Ibana maralo do tu hata Batakta i na mandok, dia na masa i ma niula. Tapi Ayub tidak mau begitu. Dia memiliki sikap yang jelas. Nah, kamu remaja, kalau kamu betul-betul parheheon sekarang, belajar dari Nuh pertama-tama, tanda kamu betul-betul parheheon, miliki sikapmu sendiri tanpa harus ikut-ikutan sama, apalagi terbawa-bawa dengan sikap kebanyakan orang, apalagi itu tidak sepadan dengan kehendak Tuhan. Dung i na paduahon, beha hita memulihkan ngolu ni angka jolma dison. Molo tapamanat nangkin hamu angka damang, adong do na mansai sederhana. Dung didok Jahowa tu si Noak, ruar ma ho dohot inantam, anakhonmu dohot jolmana, parumaenna maksudna. Dung i angka hewan-hewan i pe rap ruar ma simuan macam ma be. Anggo di angka na masiantusan di angka markeluarga mansai bagas do lapatan ni on ate. Masiboan pasanganna be tu bagas joro ni Debata. Martua ma angka baoa, angka parompuan, na rap sauduran, rap hundul mangoloi hata ni Debata tumangihon hatana. Martua ma angka lansia. Songon na sumurung tabo ni ende ni lansia ari on ate. Molo tongtong rap hamu tumopot bagas ni Jahowa, masiboan pasanganna be. Alai ro ma ra inanta, au nga mabalu, ise ma pasanganku, inna rupani. Adong do pasanganmu na tong Tuhanta i? Pandita pe boi ma tong pasanganmu dohot angka sintua. Masiboan pasanganna be. Pasuan ngolu ni jolma lapatanna marhite-hite na marpasang-pasangan on, unang sarihon holan dirim. Sebab sehebat-hebatnya kita dalam hidup ini, sesungguhnya kita tidak dapat hidup sendiri. Aha ma nian hahurangan ni si Adam di porlak Eden i ate? Nga sude dilengkapi Tuhanta sian ari parjolo sahat tu ari palima, ndang adong na hurang. Alai sisongon na hira so jolma do roha-roha huduga tahilala pangkilala ni si Adam hatiha i. Diida Tuhan i. Ibana gabe dibaen ma sada boru-boru bahen angkupna laho mandongani ibana. Anak-anak muda juga, carilah pasanganmu, tapi sepadan dengan firman Tuhan, yang percaya Kristus sebagai Juru Selamat. Jangan seperti banyak orang juga yang konseling, "Kamu sudah punya pacar berapa?" "Baru 10, Amang." Lalu yang pertama sampai kelima, dan kelima sampai kesembilan, itu, "Amang, saya sampai nomor 1 sampai kelima coba-cobalah waktu itu berpacaran dengan orang yang tidak percaya sama saya, supaya saya menambah orang percaya." Hape gabe ma na lintun. Seolah-olah dia menjadi orang yang baik, menambah jumlah orang percaya. Jangan kamu kira tenagamu, usahamu, berpacaranmu, Tuhan kehendaki untuk menambah jumlah orang percaya. Tuhan memiliki cara untuk itu. Untuk membawa setiap orang yang percaya sepadan dengan kehendak Tuhan. Berpasang-pasangan. Karena itu, gadis-gadis yang belum ada pacarmu, diberkatilah engkau. Setiap laki-laki yang melihat wajahmu jatuh hati, jatuh cinta, bukan terutama oleh karena wajahmu, tapi karena sikapmu yang terpuji. Demikian juga dengan laki-laki, anak-anak muda, diberkatilah engkau juga. Kalau susah dapat pacar, melihat wajah perempuan pun kamu sudah keringatan. Tapi kalau kau doakan itu dalam terang firman Tuhan, ada kontak batin yang mempertemukanmu. Maka naposo sending yang akan kita gelar 7 Oktober, kalau memang kamu rindu dapat jodoh yang sepadan, hadirlah. Beritahu temanmu. Tapi jangan beritahu lagi kepada opung-opung yang sudah. Jangan. Karena ketika kita buat ini, program ini, ada juga pertanyaan, walaupun mungkin secara tidak sengaja, tapi melucu di parhalado, karena ada juga parhalado yang mabalu, laki-laki dan perempuan. Lalu mereka bertanya, "Amang, boi do dohot hami?" Boi do, alai mandongani ma. Tuhan menghendaki agar orang percaya itu jangan pernah hanya memperhatikan diri sendiri. Kalau tadi kita mendengarkan penjelasan dari Dewan Diakonia kita, khusus untuk solidaritas gereja ini kepada orang sakit, keluarga yang meninggal dunia, dan yang taraf ekonominya patut kita bantu, sebetulnya di angka 600, tapi 3 minggu berturut-turut masih kita dapat 150. Hari ini tidak ada yang mustahil. Itu kita penuhi. Amin. Jadi saya juga pernah mendengar sebuah pepatah, apakah ini tepat bahasanya, kurang tahu juga. The river never drink the water from himself. Ndang hea olo ninna sunge manginum aek na mardalan sian dirina sandiri. The fruits never also eat the fruits itself. Ndang hea olo parbue na tonggi na tabo manganhon dirina sandiri, alai manganhon ni angka jolma na torop, asa sehat ibana, asa las rohana, tamba ganjang umurna dohot lan angka na asing. And the sunshine never sun himself. Ndang hea adong hea mata ni ari binsar sumondangi dirina. Jala bunga na uli, semerbak bunga yang harum, tidak pernah memancarkan aroma wanginya untuk dirinya sendiri, tapi untuk orang lain. Baen i mauliate ma di angka amanta dohot inanta pardiakonia on. On pe, on dope hea hubege tabo ende ni halak on. Mauliate ma i Tuhan. Ai ndang adong sasintongna halak on molo sai hupaihut-ihut ganup ari Rabu bahkan ari Kamis na pola maol-maol mangulahon ulaon diakonia di hurianta. Semuanya itu mereka lakukan sebagai persembahannya yang tulus kepada Tuhan. Ibaen na jarang-jarang do pardiakonia on marsahit. Songon pengalaman ni si Daud i do i, tingki pogos ibana, dipangido Debata tu ibana, ale Tuhan, nunga hona lelelela ahu, lehon ma jo di ahu pangurupion laho mangalo nasa na adong di ahu. Hape ro Debata ditongos angka jolma na pogos, angka na marsahit, angka na so mardihadiha. Dung i didokkon si Daud ma, ai hupangido Tuhan, gogo do dohot sipanganon lehononmu di ahu nian, hape tongos Ho tu ahu angka na marsahit. Tapi ternyata di situlah letak kita berdiakonia. Saat Daud menolong orang-orang miskin, dia dikuatkan, dibangkitkan semangatnya. Saat Daud memberikan penghiburan bagi orang-orang yang butuh penghiburan, saat itulah hatinya juga dihiburkan oleh Tuhan. Saat diakonia juga mungkin sakit, gale pamatangmu, hape tong disungkasungka ho laho manopot angka na marsahit, tingki mardalan ho markeringat, hape laos disi do mago angka sahit. Alai tong taingot Ulaon ni Apostel bindu 6 i, tolu syarat ni angka na mardiakoni di huria. Dia ma i tahe? Parjolo, denggan baritana. Tidak ada berita yang tercemar denggan baritana. Alani i ingkon berusaha do hita na mardiakonia on. So tung gabe marjamitai hita tu angka dongan, hape baritanta, songon na so songon i do na barita ni inanta on, inna rupani. Paduahon gok tondi, penuh dengan roh. Tidak penuh dengan kebencian, penuh dengan keinginan, atau hal-hal lain, ego, dan lain-lain. Baru na patoluhon, pantas marroha, bijak. Anggo pardiakonion angka amang inang, nga sude diapil i, tarsurat di Ulaon ni Apostel bindu 6. Hamu nama na ingkon mangapili annon. Atik pe ndang binoto molo tasungkun annon dung sae parmingguon on, diingot pardiakonion do tong nuaeng i, ba tatangkasi annon. Hamuna angka damang dohot dainang, na patoluhon pemulihan na pinasahat ni Debata tu bangso Israel marhite si Noak, sikap ni si Noak sandiri adalah taat akan firman Tuhan. Taida ma jolo di angka ayat na parjolo. Noak, pajongjong ma parau. Ari logo. Di bangsonta di portibi on manang na masa contoh ni El Nino nuaeng on, molo isuru hita mambaen parau, jangan-jangan au sandiri pe dohot do mengkelra. Kalau mengandalkan pikiran. Alai aha didok si Noak? Diulahon. Dia tidak banyak protes terhadap apa kata Tuhan, tapi dia melakukan. Tuhan juga memberikan ukuran 300 hasta. Ndang apala huboto tangkas sadia ma ukuran ni on nuaeng, tapi diberitakan dalam Alkitab bahwa Nuh juga melakukan. Tuhan memerintahkan dalam Kejadian 6 tiga tingkat. Tingkat bawah, tengah, dan atas. Berarti tolu lantai ma i parau i. Nuh juga melakukan. Ketaatan melakukan firman Tuhan, sebetulnya itulah pintu masuk bagi kita dipulihkan oleh Tuhan, diberkati oleh Tuhan. Sehingga tidak terlalu banyak sensor pikiran dalam rangka melakukan firman Allah. Ketaatan on ma di Minggu tong ekologi on laho pasuang ngolu ni angka na porsea di Ibana. Nang pe sipata maralo tu bagasan roha dohot ateate, tapi saat kita melakukan firman Tuhan, di situlah kita dijawab mengapa Tuhan memerintahkan meskipun ada kadang yang tidak sesuai dengan pemikiran kita. Jadi tor gabe boi baen angka donanta rupani, tarsongon on ma ra si Petrus tingki na mardalan di sisi ni tao i. Ro ma ho Petrus mardalan raphon ahu. Tapi ketika pertama dia menginjakkan kakinya, maka dia semakin jatuh terdalam. Karena dia ragu. Alai dung dipapos roha ni Tuhanta Jesus ibana, yakin ibana mardonganhon kuaso ni Kristus i, dung i mardalan mangalangka ibana, dia taat melakukan apa yang disebutkan oleh Yesus, saat itulah keragu-raguannya terbuang. Lalu dia bisa berjalan di atas laut yang dia akan lalui. Hamu angka damang dohot dainang, menurut barita adong dua versi memang taringot tu ari udan, air bah. Ada yang menyebutkan 40 hari lamanya hujan terus, siang dan malam, tanpa berhenti. Molo di Jakarta, sadari pe ro udan nga binong be ate. Tapi ada juga sebutan tafsiran yang mengatakan 150 hari. Molo 150 hari, 3 bulan ma nuaeng on ate. Berarti 3 bulan udan, ndang hea so arian dohot borngin. Memang ada beberapa penafsir-penafsir yang menyebutkan bukan 150, tapi 40. Lalu banyak orang mempertemukan keduanya. Mungkin benar juga 40 hari, 40 malam, tetapi 90 hari lagi lah air baru bisa surut. Sehingga mereka betul-betul tenggelam dalam air bah itu. Sebuah keadilan yang maha dahsyat dari Tuhan menghukum yang salah di satu sisi, tapi menyelamatkan orang yang benar di sisi lain. Ai gabe malua ma si Noak rap dohot anakkonna dohot angka pahan-pahanan. Bahtera Nuh itu, Bapak Ibu, sekarang adalah kerajaan Tuhan, rumah Tuhan, gereja Tuhan, bait Allah dalam hati kita masing-masing. Kalau kita hidup di dalamnya, kita hidup penuh dengan sukacita bersama-sama dengan Tuhan. Keempat, Tuhan memulihkan hidup orang percaya, ayat 20. Dung ruar si Noak sian parau i, aha ma parjolo diulahon ibana? Taida ma jolo, amang inang, ayat 20 i. Dung ruar ibana parjolo. Jadi ndang pintor angka na asing diradoti ibana, ndang pintor sipanganon diradoti ibana, di dia ma pangalompaan dohot lain-lain, alai ayat 20 mandok, dung i dipanjok si Noak ma sada langgatan di Jahowa. Jala dibuat sian nasa pinahan na ganjing dohot sian nasa pidong na ganjing, bahen pelean situtungon pelehononna di langgatan i. Sebelum dia memulai seluruh kegiatannya, yang dia lakukan pertama-tama ialah memuji Tuhan, menaikkan mezbah persembahan ke hadapan Allah. Betapa bahagianya seorang remaja yang parheheon hari ini. Nanti kalau Tuhan memberkati engkau jadi sarjana, jadi pejabat, pertama-tama bersyukur kepada Tuhan. Sekarang di kota contoh banyak memaknainya begini, "Pak, ini gajiku yang pertama." Dia mengira bapaknya itu seolah-olah mau meminta dia, "Itulah, marilah gajiku pertama. Selama ini bapak sudah banyak habis untuk uangmu berkuliah." Tapi ayah yang bijak berkata, "Nak, karena itu gajimu yang pertama, persembahkanlah kepada Tuhan." Jadi lam tamba ma holong ni roha ni anakkonna tu amongna. Ai ndada holan na pasingkolahon hape amongna i tu anakkonna i di bagasan parsingkolaan akademis, tapi diparsingkolahon nang di bagasan partondionna. Mangajar-ajar ibana, manogu-nogu ibana marojahan tu hata ni Debata. Halani do ndang hea sirang nang si Noak on sian lingkunganna, termasuk dohot flora dohot fauna dipelihara ibana. Itu berarti satu tanda orang yang benar, yang bijak di hadapan Tuhan, dia juga bergaul mesra dengan alam lingkungan, dengan ekologi, dengan flora dan fauna. Au sandiri hubayangkon do gerejanta HKBP Rawamangun on, hubaen ma jo goarna, cocok apa tidak nanti kita renung-renungkan lalu, The Garden Church. Gereja taman. Meskipun kita di pusat kota, tapi kalau kita mau semua, bukan mustahil HKBP Rawamangun yang sangat padat penduduk dan panas di tengah-tengah kota ini, kita wujudkan menjadi The Garden Church di tengah-tengah kota ini. Tahun lalu saya sudah minta kepada warga kita, persembahkanlah satu untuk satu rumah tangga bunga yang paling cantik di rumahmu. Jangan yang jelek. On pe hupangido ma jo tu hita. Molo marulang tahun ho amang inang pahompum, 70 taon, 75 taon, pillit ma jo sada bunga na balga na mansai uli, pelehon ma i tong tu HKBP Rawamangun on. Atau kalau kau sudah menjadi seorang pejabat, seorang staf yang baik, mudah-mudahan nanti, sehingga kita betul-betul merasa memiliki terhadap gereja ini, gereja yang nyaman, gereja yang sejuk, hati kita juga sejuk, damai, tidak ada lagi pergutu-gutuan di Rawamangun ini. Kepekaan ekologi di HKBP Rawamangun, pernah juga saya ungkapkan kepada seorang lansia, karena kadang-kadang saya juga mau menyapu gerbang kita itu, alai ndang dibereng hamu. Ala godang do isi puntung ni sigaret. Alai na parpudi on bereng hamu nga lam mago i. Karena beberapa orang dari lansia yang suka juga main catur di situ sudah berhenti untuk merokok. Naeng sude hita nian marpadan tu bagasan rohanta be, na so jadi sahalak pe sian hita marisap di tonga ni gereja, apalagi mambolongkon puntung ni sigaretna, tapi dibuat. Nang angka ina dohot parompuan pe, molo longkot tisum tu bohimi, apalagi tu lipstikmi, sangkui ma jo inang, sangkui. Dung i dung disangkui dainang, buat ma muse annon tu inganan ni sampah. Asa uli. Mens sana in corpore sano. Dalam jiwa yang sehat terdapat, ya, terbalik go. Dalam tubuh yang sehat. Tolu minggu na salpu, sai nangkok ma au tu lantai sada, lantai dua, lantai tolu gereja on, ndang mantak rotakna. Adong ma i dohot permen longkot songon i rupani. Au sandiri ndang nyaman hulala. Annon haluar minggu, ruar ma jo hamu tu lantai sada, dua dohot tolu, hundul hamu satongkin di kursi disi, nga mansai uli nuaeng i, diurupi dohot RT-ta. Alai molo adong disi contoh bungkus ni permen, cobalah kita membiasakan itu untuk mengantongi, lalu membuangnya. Memang ada pegawai, ada Mas Jono, dan lain-lain. Tapi tugas tanggung jawab bukan Jono yang diminta dari kita sekarang, tapi dari kita masing-masing. Lam uli ma annon tong nang gerejanta on di sebelah kanan saya ini, tinggal 10% lagi kita buat The Blessed Garden. Taman berbahagia. Asa sambil diapil do ayatna, dung i gabe hira taman ma annon, marfoto ma tong anakkonta disi, daripada di mall marfoto i angka anakkonta on, nanggo marfoto i nasida di gereja. Dung i di-share ma i, wah, Rawamangun enak bergereja, ro ma pargereja. Ala sahat tu sonari yang datang bergereja di HKBP Rawamangun sesuai data yang ada di warta, kalau data kita itu benar, masih di angka 35%. Ala ruasta dakdanak sahat tu natuatua, nang pe ingkon sipadengganon dope i, memang di angka 9.000. Kalau data yang masuk setiap minggu masih 3.000 sedikit, 35%. Dohot ma hita tong annon laho pauliulihon i. Dibahen i hamu angka damang di Minggu Ekologi sadari on, lam las ma rohanta padimundimun angka parsaoranta, hurianta, kompleksta, nang jabunta be. Ias saluhutna. Ai i do tong marsorminhon ias ni roha nang parangenta pe. Selamat parheheon ma nang di anakkonnami remaja. Khotbah ini sungguh tepat dengan khotbah dari Nuh, yang Tuhan berjanji tidak lagi menghanguskan bumi, lalu Tuhan memberikan satu tanda busur berwarna-warni yang waktu SD kita bernyanyi, "Pelangi, pelangi, alangkah indahmu, merah, putih, hijau, langit yang biru, pelukismu agung, siapa gerangan, pelangi, pelangi, ciptaan Tuhan." Anak-anakku remaja, ada dua pesan melalui lagu ini. Pertama, pelangi yang berwarna-warni itu indah. Sehingga kalau anak-anak muda remaja kita bergaul dengan kepelbagaian, dengan kemajemukan, dengan sikap orang-orang yang berbeda dengan kamu, terimalah itu dengan penuh syukur. Tetapi kedua yang terpenting ialah, kalau Tuhan berjanji dulu lewat pelangi ini bahwa busurnya akan ada sampai sekarang, dan kalau hujan mulai datang bahkan setelah itu, kita bisa menyaksikan bahwa busur itu masih ada. Itu berarti Tuhan itu tetap hidup sampai sekarang. Amin. Bukan dongeng. Tapi Tuhan itu betul-betul hidup sampai sekarang. Selamat ma nang di diakoni hurianta, pargogoi Tuhan ma hamu rap dohot angka parhalado manghobasi huria i, songon didokkon ni amanta Lucius Siahaan, tokoh diakoni di HKBP, diakonia i do pat ni huria. Lapatanna molo so mardalan diakonia, mengkatekak ma huria i. Jadi molo lam gomos diakonia hape mardalan, lam uli do pat ni huria i, laho mandungdung angka ruas ni huria rap dohot angka parhalado.